Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Сочиын Олимпиада усьтӥськытозь ӝыны толэзь кылиз. Дунневыл шудонъёсы Удмуртиысь тямыс спортсменъёс пыриськозы. 20 пӧртэм ужъёсъя ӧнерчиос, судьяос. Со сяна, асьме спортсменъёс понна висьыны мынозы 100-лэсь ятыр мылкыд карисьёс. Тани та Удмуртиысь сувениръёсын коробкаосты вуоно арняе ини Сочие келялозы. Отысь Олимпий паркын адӟытон ужалоз. Шаерысьтымы кык пумо выставка радъямын луоз: турист маршрутъёслы сӥзем но инвестици проектъёсъя. Со сяна, адӟытонэ котькуд лыктэмлы Удмуртилэн быдэс дуннелы тодмо луэм адямиосызлэн туспуктэмъёсынызы синпелетъёс люкылозы. Удмуртиын улӥсьёс аракы юыны ӧжытгес, нош сиськыны умойгес кутскизы. Юонэн нюръяськон вылысь шаерамы вить программаос ужало. Кылсярысь, кудӟытӥсь юонъёсын вузкарон дыр кулэстэмын, киоскъёсын сурен вузкарон дугдытэмын. Куинь кӧснуналъёс юнматэмын. Катрадлыкез чурытатэмен валче аракыен вузкарон мийым 18 процентлы кулэсмиз. Валля арын котькуд адямилы 10 литрен кудӟытӥсь юон усе ке вал, кылем арын 1,7 литрлы ӧжытгес. Нош сиён-юонъёс мийым тросгес басьтэмын, тужгес но йӧл но солэсь лэсьтэм сиён-юон. Вераны кулэ, вузкаронниосын ӵектӥськись 82 процентэз йӧл, сӥль но курегпуз шаерамы ик поттэмын. Вузкаронъя министерствоын верамзыя, лыдпусэз будэтыны луэ на. Угось али асьмеос нормативъёсын чаклам мында ум сиськиське на. Озьы адями нуналаз одӥг курегпуз сиыны кулэ. Ӵемысь озьы уг луы. Сӥлез но йӧлэз кулэстэсь ог 80 процентсэ сиськомы, юиськомы ай. Можга ёросысь «Заря» гурт возёс туэ арысен племенной репродуктор инлык басьтыса ужаны кутскиз. Ӟеч выжыё пудо уськытон понна гуртысь зоотехникъёс, ветеринаръёс, фермаын ужасьёс вить ар ӵоже рос-прос тыршизы. Кыӵе воштӥськонъёс возьмало гуртоосты но дась-а возёс племенной пудо-живот будэтыны, тодӥз Надежда Николаева. Нуналлы быдэ ӟечлыко сиён но утялтон. Можга ёросысь «Заря» гурт возёсысь скалъёсты табере рос-прос чакласа возё. Технология заготовки, технологию пыр-поч гужем чакласькомы. Собере уже чакласькомы, со усваивается, не усваивается скалъёсын. Скалъёсысь басьтӥськом вирзэс. Сиёнъёсмес тоже на анализ сёткаськом, полный анализ сёткаськом. И уже учкиськом, сюдыса чакласькомы. Ӟеч сюдон сяна, «Заря» гурт возёсысь зоотехникъёс азьын табере трос куронъёс пуктэмын. Нырысь ик котькуд кунянлэсь выжызэ чаклано, племенной пудолэсь тазалыксэ эскероно. Бадӟым саклык висъяно урмон но лейкоз висёнъёслэсь утиськонлы. Соослэсь пудо-животлы арлы быдэ прививкаос пукто. Валтӥсез татын луэ лейкозэн нюръяськон. Лейкозэз ми вазенгес быдтӥм ини. Со нырысетӥ вамыш луэ племенной хозяйство луыны, племенной статусэ потыны. Ну, сое саклык висъян кулэ, малы ке шуоно, артэ хозяйствоосын вань на ай лейкозэн висись пудо. Племенной репродуктор инлыкез басьтон понна гуртоос вить ар ӵоже рос-прос ужано луизы. Али возёсазы 2000 йыр пала пудозы. Племенной луим бере, со возьматэ, что милям высокоудойный скалъёс, ну, соответственно, тросгес йӧл сёто. И со скалъёслэсь пуктэм кунянъёс лыдъясько племенной. Ӟеч выжыё скалъёсты будэтонлы кватчиос дась. Йӧскалык проектъя соос фермаоссэс выльдӥзы, молокопроводъёс но бадӟым йӧл кыскон зал лэсьтӥзы. Малпаназы котькуд скаллы нимысьтыз датчикъёс пуктыны. Озьы пудолэсь тазалыксэ, сиськыны потэмзэ, кунян сюремзэ интыын ик эскерыны луонлык кылдоз. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кузётэм пуныосты, кочышъёсты кутылон понна элькун бюджетысь 7 миллион 600 сюрс манет уксё висъямын. Кылем арынлэсь со кык но ӝыны миллион манетлы ичигес. Вераны кулэ, коньдонлэн быдӟалаез калгись пӧйшуръёслэсь лыдзэс чакласа пусъемын. Со лыдпусъёсты гурт администрациос сёто. Ижкарлы висъям коньдонлэн ӝыныез кошкоз. 4000 пала пуныосты, кочышъёсты кутылыны чакламын. Вашкалаез доры берытскон. Элькунысь шоро-куспо ӧнер сётонъя дышетсконниос пӧлын радъяськылӥсь шаертодонъя ӵошатсконлэн берпуметӥ люкетэз ортчиз. Егит краеведъёс люкаськылӥзы Ижкарысь калыкез сюдон ӧнеръёслы дышетонъя техникумын. Вожвылъяськонэ вуылӥз Юргис Алексеев. Шоро-куспо ӧнер сётонъя дышетсконниос пӧлын шаерез тодонъя конкурс кыкетӥ арзэ радъяськиз. Туэ отчы элькунысьтымы 15 сузъёс пыриськизы, отысь 10 тужгес но устоосыз финалэ потӥзы. Среднее учебное заведение соос пинялэсьгес но ай. И вераме потэ, что не всегда отличникъёс но ударникъёс, активистъёс татчы пырисько, татын бадӟымгес милемлы саклык висъяны кулэ. Вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетэзлы командаос презентациос дасязы. Озьы ик соос кырӟаны-вераны, йӧскалык дӥськутъёсты возьматыны кулэ вал. Нош со понна егит шаерчиослы асьсэ доразы трос уж быдэстоно луиз. Ми пиналъёсынымы ветлӥмы Сюмсинский район, деревня Васькиное. Отын милям народный дом вань, и отчы ветлӥськомы пиналъёсын изучать карыны народной культураез, народной традицияез, то, что ещё вунэмын ӧвӧл на. Отын туж чебер ключсы вань, шурзы. Ветлӥмы отчы адӟыны, кызьы ухаживать кароно ай со родникъёсты. Шаертодонъя конкурс трос егитъёсты котыраз люказ ни, котькытын сямен отчы мылысь-кыдысь пырисько. Выль адямиосын тодматскыны, выль ужъёс, удмурт кылэз тодыны тросгес. Мукет адямиослэн вераськемзы мукетсэ. Северный, южный удмуртъёс разныесь, мукетсэ верасько. Тодыны соослэсь кылзэс, асьмелэсь возьматыны кылмес, асьмелэсь, асьмемыз возьматыны, соосты учкыны, тодыны инкуазьзэс, кыӵе соос уло, кызьы мар. Мыным тунсыко потэ удмурт кылэз дышетыны. Малы ке шуоно, тросэз али удмурт кылэз уг тодо, и кыло ке, соослы туж тунсыко потэ. Гожъясько кылбуръёс, кырӟанъёс удмурт кылын. Конкурс кыкетӥ арзэ гинэ радъяське ке но, емышъёсыз адӟиське ини. Нылъёс но пиос не только асьсэлэсь чыжы-выжыоссэс, асьсэ калыкзылэсь традициоссэс тодо, но и соос ӵошатскон ук та, ӵошатсконэ пыриськыса, кызьы одӥгаз яке мукетаз учебной заведениын тӥни та уж радъяське, тодо. Вуоно арысен конкурсэз паськытгес радъяны чакламын. Отчы пыриськозы вылӥ дышетсконниос но. Угось шор ӧнер сётонъя дышетсконниосты йылпумъяса, тросэз вузъёсы пырозы. Соин ик вылӥ но шор ёзо ӧнер сётонъя дышетсконниос вискын герӟет лэсьтоно, шуо ӧнерчиос. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟымъёс нылпиослы. Пиналъёслы удмурт кылын потӥсь «Кизили» журнал быдэ вуэмъёс пӧлын конкурс радъя. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карисьёс кыӵе ке писпулы сӥзьыса кылбур яке верос гожтыны кулэ. Валтӥсез курон — быръем писпу сярысь гожъямъёс литератураын трос медаз луэ. Кызлы, тани Выль ар кызлы, шуом, тужгес но Выль ар кызлы трос кырӟанъёс но, кылбуръёс но гожъямын. Нош озьы ик кызьпуэз туж асьмеос гажаськом, яратӥськом, чеберезлы шумпотыса трос кылбуръёс гожъямын. Бадьпу, лулпу, сирпу, ньылпу, тӥни сыӵе чияпу. Ӵукна понна иворъёсмы ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе выльысь пумиськытозь нуналды мед удалтоз.